Please, meherbani gorí mor Rohingya baf báiyain, ma boinain, ek lombor or mazé video share goró, ek lombor or mazé dusara báindor hañsé video share goró, hámaka onora video gán please Allar waste video gán share goríba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor ma boinain, baf báiyain, beggún gom asó né? Alhamdulillah, Allah añáre gom raikké. Hás gorí aziya 2-3 din ór video no tulí de, ze zagar mazé niki saájjo modotolla honó uggúa héndilla modot gorbá en ókkol héndilla midiya ókkol no foóñse de héndilla zagar mazé 2 din ekká gorí farbaic goijjí, yíanolla buli onora hañsé video tulí no fari. Tóile aziya uggúa murubbi hózor loi ar uggúa añár ma boicca uggúa hála loi zeddúr niki kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyaindor hañsé Allar waste athánibolla, Allar waste modot saibólla, sódka hérat zohát saibólla onorar hañsé aigiyói. Onora please meherbani gorí añár hála báiye ki hoódde yían onora video gán cúruttu foijjonto akeri foijjonto fúniba buli añí acá gorí. Dusara báindor hañsé hámaka video share goríba. Ar video mazé ki hoódde yían one ette añí ette zim dóri ekká gorí fúni sai. Háre afsús, afsús, mor báiyain, aziya dhoóñr afsúsor hotá. Onora fúinno né? Nizor hócommáre uttor doin gorí neçaiyóre, feçoré hoódde tulí dahá diyan. Afsúsor hotá mor báiyain. Aziya uggúa zodi nizor uggúa zodi dhoóñr uggúa lakór morotfua tákito, uggúa fua zodi bidecór mazé tákito, nizor egana uccí zodi bidecót tákito, añár hála uattú onoráttu modot saá no foittó. Ó hála, one ocánti no óiyo, one no hañdiyó mor bazi ól. Zeddúr niki musolman Rohingya baf báiyain asé, iín onor ma baf. Ziín niki nojuwan fuain asé, iín onor fua de yían acá goijjó. Onora hámaka modot di aibó, onor sukór faní fusí loi aibó. Ó báiyain, zeddúr onora video gán faiba de, zeggúa niki screen or mazé lombor dekór, please añár hála ua hainor hañdonor sukór faní gún onora fusí loiba buli añí acá gorí. Aziya soó onóle. Añár ma, onor ma, onorar boin. Endilla kamarar sámmottú Allar waste hórat maibólla, Allar waste modot maibólla aibó né? Onora aitó diba né? Te yaggúa ekká onoráttu modot maito aiccé. Yaggúa ekká kemera muúntu duniyaré no córmaiyóre aiccé. Nizor hócomóre eto bosór uggúa zindigi goijjé de endilla hócomóre muúntu loiyóre. Onorá de añáráttu modot saibólla kiyólla aiccé? Honó sára nái de yíanolla, honó ita fita nái de yíanolla. Nizor hócomóre siristá goríbolla, jan basaibólla buli hoiyóre onorár hañsé Allar waste modot saiyé de. Mogor onora zodi yaggúare zodi modot no goró de ói tákile, eddin duniyaittú zaiyum de thaim loi kiyamotor adda hácor moidanot dóra háiyum de yían añára onorár maásutor mazé aníyum. Ar onora nize zodi sódka gorí zodi no farí de ói tákile, dusara báindor hañsé video gán óile share gorí diyo. Héçe share gorónor mazé zodi modot gorí báiyaindor átot zodi foóñiccé de ói tákile, one sóabot báki óiba no. Hítolla añár hálar video re ze faiba, please meherbani gorí ek lombor mazé video gán share goríba. Dusara lombor mazé zeggúa niki screen or nombor dekór, nombor ibár mazé call mariyóre onora añár hála uare 10 tiya de 5 tiya mili zuli báiyainde ekolla de 10 or fusa kessú onora modot goríba buli añí acá gorí. Ar please meherbani gorí zeggúa niki Insaniyot Muhajir TV channel, ibá óilde gorib maincór sukór faní fusí de uggúa channel. E channel onora support goró, subscribe ar bell icon na sibi do, héçe uggúa like ó goijjó na mor báiyain. Ar zodi añár hotá zodi biyaddobi ói de ói tákile onora please maf gorí diba. Allar waste añár hálaye onorár muúntu zendilla niki Allar waste áthainne, zendilla niki Allar waste modot maigge, onorá modot goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.